Radio Republik Indonesia Sumenep bhâdhi ngatorraghi bâr-kabhâr dâlem bhâsa Madhurâ, èbâca'aghi Gita Ayu kabhâr jhârna'èpon. Langkong 5.000 sè èparèksa sareng Badan Pengawas Pemilu Bawaslu Pamekasan, èngghi ghâpanèka Kalèbun Lessong Dâjâ, Ponjènan Tèmor, Bicorong, Sana Tengnga tor Dempo Tèmor. Ketua Bawaslu Pamekasan Sukma Umbara Tirta Firdaus ajhârbâ'âghi, sabâb panyabâb pamarèksaan kasebbhut sè ka'dimma kalabân bâdâna video 5.000 kasebbhut è bâkto angrabuwi proses pendaftaran sala sèttong paslon bupati sareng bâkkèlèpon. Hasil dari pemeriksaan akan kita kaji, ya. Hasil kajian kita nanti tentunya ada kesimpulan. Kesimpulan tersebut nanti hasil pleno akan kita sampaikan ke Pak PJ Bupati yang melantik para kades untuk menyikapi kesimpulan Bawaslu. Samentara ka'dinto, kuasa hukum 5.000 Sabto èjellassaghi pamarèksaan dâ' kliyenèpon kalampan korang langkong neng 2 jam. Salaèn ka'dinto, Wahyono bângèt saroju' ponapa sè èlampa'aghi sareng Bawaslu, sopajâ ta' kantos èterro sareng pihak laènna, sabâb è dâlem pilkada ka'dinto sadhâjâ masyarakat tanpa terkecuali èpakon sopajâ netral. KPU Pamekasan mastèyaghi manabi hasèl pamarèksaan kasèhadhân dâ' tello' bapaslon bupati sareng bâkkèlèpon sè bhâdhi ngèrèng pilkada samangkèn bhâdhi kalowar tangghâl 2 September. Pamarèksaan kasebbhut kalampan 3 arè dâri tangghâl 29 mala kantos tangghâl 31 Agustus neng RSUD Slamet Martodirdjo, kadhiyâ pamarèksaan fisik, mental, tor narkoba. Ketua Divisi Teknis KPU Pamekasan Atajul Arifin adhâbu hasèl kasebbhut bângèt èkabhuto kaangghuy alengkapi persyaratan sabellun bapaslon ètantowaghi dhâddhi paslon è tangghâl 22 September. Menurut Tajul, pamarèksaan kasèhadhân kasebbhut adhântèyaghi sala sèttong katantowan mongghu dâ' bhâkal calon sopajâ anyata'aghi mampo otabâ ta' mampo adhâddhiyâghi calon bupati sareng bâkkèlèpon. Kalau dinyatakan tidak mampu oleh kedokteran, berarti ya tidak lolos untuk ke tahap selanjutnya. Tidak bisa dinyatakan calon, masih tetap bakal. Dan bisa diganti. Ada, masih bisa tahapan. Kalau tidak lolos dalam kesehatan ini, ada waktu untuk bisa mengganti partai-partai pengusungnya. Tello' paslon sè ampon ajhâlânè pamarèksaan kasèhadhân ka'dinto èngghi ghâpanèka pasangan Kholilur Rahman sareng Sukrianto, Fatah Yasin sareng Mujahid Ansori, Tol Muhammad Bakir Aminatullah sareng Taufadi. Kabhâr sè pongkasan. Badan Kesatuan Bangsa Politik Bakesbangpol Sampang abentuk tim terpadu kaangghuy nyegghâ peredaran narkoba neng wilayaèpon. Kabid Ketahanan Ekonomi Sosial Budaya Agama tor Organisasi Masyarakat Bakesbangpol Sampang Muhammad Imam ngatorraghi è dâlem Perda Nomer 7 taon 2021 èngghi ghâpanèka nyegghâ sadhâjâ peredaran tor kaangghunaan narkoba tor aparèng onèng dâ' pihak Bakesbangpol Sampang sopajâ adhâddhi tim terpadu namong kodhu èkaonèngè langsung sareng bupati. Pihak terkait sè maso' è dâlem tim terpadu èngghi ghâpanèka Forkopimda sareng pan-saponapan organisasi perangkat daerah, OPD, Pemkab Sampang, akadhi Pol PP, Dinas Pendidikan, tor Disbudporapar. Harus membentuk yang namanya tim terpadu. Tim terpadu P4GN. Jadi, tim P4GN yaitu ialah tim pencegahan dan pemberantasan penyalahgunaan dan peredaran narkoba dan prekursor narkotika. Salah satunya kami untuk melakukan pencegahan, ya, kami kabupaten kota dengan amanat Permendagri nomor 12 tahun 2019, kita harus membentuk yang namanya tim terpadu P4GN. Sementara Kabid Trantibum Linmas Pol PP Sampang Suwaidi Asyikin adhâbu è dâlem tim terpadu pihakèpon aktif alampa'aghi sosialisasi kaangghuy nyegghâ narkoba è lingkup dhisa tor jhughân neng lembaga sakola'an. Menurutèpon, pihak terkait bhâdhi terros nyegghâ sabâb narkoba aropa'aghi bhârâng haram sè arosak dâ' generasi bangsa. Pamèyarsa, saka'dinto bâr-kabhâr dâlem bhâsa Madhurâ kaator dâri Radio Republik Indonesia Sumenep. Oca' Pangalem. Alessa sè bhâghus èngghi ka'dinto adhâun membhâ. Bâu sè bhâghus èngghi ka'dinto bhidhâng. Bengkong sè bhâghus èngghi ka'dinto nakar lemmas otabâ bhâkor nongngep. Bettès sè bhâghus èngghi ka'dinto podhâk èsongsang. Bibir sè bhâghus èngghi ka'dinto jherruk salonè. Dâdâ sè bhâghus èngghi ka'dinto jheppa'. Ghârighi'na sè bhâghus èngghi ka'dinto arajung dhuri. Lè'èrra sè bhâghus èngghi ka'dinto aghulu manjhângan. Obu'na sè bhâghus èngghi ka'dinto malè' katopa' otabâ nyasar bengkong. Pajhâlânna sè bhâghus èngghi ka'dinto nètèr kolènang. Palèmbâyya sè bhâghus èngghi ka'dinto meltas manjhâlin. Oladdhâ sè bhâghus èngghi ka'dinto bhenteng akerek. Pangoca'na sè bhâghus èngghi ka'dinto lemma' manis paè' maddhu. Tengngana sè bhâghus èngghi ka'dinto aghâghâtteng. Pakongnga sè bhâghus èngghi ka'dinto ambhâru loros.